Bienvenue sur votre chaîne Radio Lwaaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Lwaaf est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Lwaaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Lwaaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Assalamu alaikum, waangalizi wahe televizio ya twaifa. Riwaswili makati kawaida ya sumwelesheani ye taarifa habari. No usiku wa leo inu rihundru bahati ya uka pvwadzima na Hassan Bakar Maesha, mudiru jimla ya dhwaminishiwa zihazi zahe ze ndzia. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nasi ngaridjo endelea na udhukuru zihazi zahe ze ndzia zafanyiwa harumwa ujimlifu wahe masiwa. Hafla rasmi ya upvenuwa emakandida wahe janibu ya siasa ishangiriyawo yentsi, yaani mouvance, yendeleya hunu Moroni ye mfumtsanu inu. Monsieur Said Larifou, raisi wahe janibu ya siasa Ridja, hadjitamka yauka ngudjo renga funvu harumwa zehele zahe uchaguzi wahe uraisi waho umoja wahe masiwa. Izo ndeze mada muhimu zapanga ye taarifa habari inu. Ye mouvance udzima wahe ze janibu za siasa zishangiriyawo ye yentsi wapvenuwa ha namna rasmi ye mfumtsanu inu hunu Moroni, emakandida wahawo wendawo harumwa zehele zahe ze nyitsaguzi, randzi yo uraisi hudja emamuhafidhu wahe zisiwa. Azali Assoumani nde yatsaulwa ne mouvance uhusu wo uraisi, o muhafidhu wahe zisiwa hunu Ngazidja, Muhyiddin Siti Faruata, iho Mwali Mohamed Said Fazul, iho Ndzuwani Anisi Shamsidin. Rais Azali Assoumani haonesa uka nge tayari yarwawe omndzo yarihwa ne mouvance. Nari mwishiliye. Rishiriki pvwadzima, relewa ukaya entsi inu, ririthi amani pvwadzima, na maesha pvwadzima, ridjulanao, ne mndru kutso emanana, yaone mara tala muri mke wana hatru, yo nde ndoto nga maudu kamwe pvendze, haini mahala ritokaya, wandru wadjokana dhwamana, wareshelee, warombe Mungu, warishukuriye kamwe pvendze. Apvo, pvatsina ulitsa hakuu, marahaba mendji. Bo mlipva nanyu bo, marinka, ezo mana zinu, marinke sheo shinu. Marahaba nyontsi pia mwendja pvanu, raka udja dje mtowe fatiha leo inu, ya uka ngari investiseo ye makandida wahatru, rombe Mungu kayao wananyasi watso pvanu, ngwaridungao, uka ngarendao harumwa kampanyi, Mwenyezi Mungu adjaanliye ipvire ha amani na usalama, ndo mtihani pvanu wola ukana baraka, na mfanya shawiri. Rihundre premier tour, baka watru mapesa mengi. Mtafala, mtafala, mtafala. Mtafala, ni mfanya shawiri, rihundre premier tour. Baka watru mapesa mengi, ufanye kampanyi yangu. Wena mino kambo kubali. Ye raisi wahe janibu ya siasa Ridja, Said Larifou, hadjuliza wa Komori yauka ngudjo renga funvu harumwa zehele zaho uchaguzi wa uraisi waho umoja wa Komori. Zinu hazitekeleza harumwa monano waka watsanganya wanashama wahe janibu ya siasa Ridja nano washangiriyawo ye candidature yahahe. Namdunge mapicha ya Salim Ratsiraka ne matalazuzi ya Azhar Mbaye. Said Larifou, raisi wahe janibu ya siasa Ridja, hadjibu ye mahutadjio yatsahwayo no wandru washe wahe parti yahahe no wako handza ze fikira zahahe ya ukaya nde kandida harumwa ze nyitsaguzi za uraisi zidjao. Zinu wamwambiyazo harumwa majadiliano yahawo naye omfumo wapvira. Ulawana na Said Larifou, ndrongoo hama nda zinu kazidjadjo zipva dingo ikao omuhimu wahazo ndo ubasauwa entsi. Kubali, tsishiya ye conférence de presse mwaifanya juzi, omfumo raka luno, ngamwambioni zanyu ukaya ye parti Ridja, pvanu mwahundru ka déjà ze ndrongoo isa zitandziani. Ukaya ye parti Ridja, eka ndo wananyasi walo Farantsa, eka ndo walo Ndzuwani, eka ndo walo Mwali, eka ndo walo Ngazidja, hususwan walo harumwa shisiwa sha Ngazidja, ndo waka udécidé ndo pvantsi. Ndja mwahundru ndziani, ndizo ye parti yahatru yetekelezao candidature yaho président wahe daula ya Komori. Ndizo ye candidat wahe parti Ridja, we parti Ridja wa mzungu wa dami. Ye candidat ye parti Ridja ya mzungu wa Mwali, harumwa ze voti za ye gouverneur wa Mwali, yo baba Zafir Athman. Ule candidat wa ye candidature wa she isiwa sha Ngazidja, le dzina ndilo harumwa buhuri, ngamdjo lidjuwa, pvanu ni mfumsa nidja. Ewa Ndzuwani, ngamdjo mdjuwa mfikiri, ye mfomontsi Raila Djiba, ye candidat wa Wandru washe wako handza janibu ya siasa Ridja, wapvenuwa furaha, hapvo ye raisi wahe janibu ya siasa inu yawanika jawabu wakaulitsaha. Ulawana nao, ngwadjo udjitolea ili ye fikira inu wayendese usoni. Holiho Said Larifou, zenyi tsaguzi zidjao zinu nde ze natija zalawana harumwa ye mikontsi ya twaifa, ikao ye mwengoni mwa waka wadjitolea ili ze ndrongoo zinu ziwaswili. Owandru washe wahe Mouvance, janibu ishangiriyao ye yentsi ya Raisi Azali Assoumani, wadjimiza monano iho Mwadja harumwa ya mahame ye mfumtsanu inu. Emadhumuni yaho monano unu, waka uhenda waonese omungo mhono wahao, djuu mwa emaendeleo usoni yatwandziani ne mhuu wahe daula pvanu ne mwaha 2030. Waka wendji owandru washe warenga funvu harumwa omonano unu, ikao uka utrendelwa ni Bibi Ambar Azali Assoumani, mdzadze nambari wa handa wahe Komori. Owarenga omrongoo waonesa wadjau ze faliki walo nizo ili ushangiria ye candidature yadjo utrilwa ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Nari mwishili. Rangu rarenga i indépendance en 1975, hata upara leo, wasi ukia sharia shibudzudzwa, karapara udjua wakati shibudzudzwao. Be wakati wa Al-Imamu Azali tsi hale pvanu. Asubutu, ahiri iwandru wa Komori ha jimla, wa Mwali, wa Ndzuwani, wa Ngazidja, rikentsi ha umoja wahatru, riono zakiri na kazakiri, rizirengeledza, rifanya shio. Narihimidie mana, harumwa izimbio zezo wandru wakozenda pvapvo, ridje rirengeledze umoja na uzuri watru wa Komori, rihiriwa wandru washe. Nazo karapara uziona. Wasi ukia tu sharia shibudzudzwa. Safari ino wandru washe rihiriwa. Tsena wami ntsoka, ndini mana tsika harumwa iwandru wakonda mbio na isharia harumwa i thème 1.1 ihirwa gouvernance politique. Tsipara utukufu niwakili délégation ya Shindzuwani, ya wandru washe wa Shindzuwani walio pvanu, na hazi zo mtsonruhusu na wami nitowe ha mara yangina mhono mtukufu wa umwaha mvia usoni mwa mtrumshe mtukufu watru ikao mba nda alio pvanu, rimmilie Mwezi Mngu, Mwezi Mngu adjaanlie kamba ne mwaha unu zika ndo umwaha wa ufanya zo réalisation ndribwavu zahe, pvamoja na mtrume mtukufu wahe. So shadidia zaidi zaidi hulawana ne zinguvu ikao mba ndo raisi watru aranyisao, yo nde imana ikao mba wasi wasalia, karisikia, karisona, ribaki nde pvo pvanu. Mtukufu watru, mtru ikao amba ne we wa hamu kabisa, aranyisa mitsakandro pia ya dhwamana ikao amba ana hamu ne ntsi yahe, dhwamana ikao amba sipvendza abasauwe ntsi yahe, ike ntsi ikao amba ne ikao ntsini ihe ya udju ne deni irongolwao émergence kwezi. Iho trengweni, Bibi Ambari Azali Assoumani harengo mrongoo ili hwesheleziza ze nvuu zilo naye mdrumshe Mkomori. Narimwishiliye. Ngamuamini ka nyinyi mawatwaniya, ngamuamini ka nyi wandru mtsahao ndrongoo ndjema. Izo rahamba ngaridjo utimizi ka Mnyezi Mungu apvendze. Wamwadja wanonisa mahaba, wanonisa nyandzo rawe dja ndjuwa. Owana wadjo uhundra ze hazi wafanye. Ye émergence yo ketsu rifanya si wa maha 70. Ye émergence yo yaho wana hatru. Ye émergence hindri, ndo ulawa harumwa ndrongoo mbi rende harumwa ndrongoo ndjema. Bahi zo kazina ufanyiwa hafa. Ngamumraswireni bo wanama wa Hamahame. Ngamumraswireni bo wanama wa Mbeni, karitsanganyihao, riunde masiwa wanu pvadzima eka Mnyezi Mungu apvendze. Ngaridjo ka dingoni mwa Colonel Azali, président waho wandru washe. Woyi nde président waho wandru washe. Ewa handani ndami, bien sûr. Woyi nde président wahatru sontsi. Rangwesa yarifikiriya, yaripara yadja ruzisa izo randzao rahamba, lazima ngudjo hima azitimize ka Mnyezi Mungu apvendze. Sha pvo sisi, ndo ridjo mwambia ka, ye raba ngasi dingoni mwaho. E ngaridjo subuti mwambia ka, ye mdru Azali. Naritsambe yaishiye bangwe se kadjaishiya. Ye président yaho hatru ndo Azali. Ebe. Bahi yapvo apvaha enu, ngaridjo humtamidu, rimwedjeze akili, rimtulize roho, yarihimiliye, yaritimize zo randise ka Mnyezi Mungu apvendze. Ye hikima ya hutsokaya, pvaka uwanaume, pvaka ewa rwahe mouvance, no Mngu adjaanlie mouvance, unamba ka, renga mwana Halima, pvahe yaridhi yabe mwana Halima, yapvo ngurisheleyo na naza sangu djofanyika. Emajadiliano yafanyishiha baina yahe mhuu wahe daula Azali Assoumani no wanazioni wahe Université ya Comores yadhukuru masuala mendji. Minhum, ndo mjimliso wahe zehazi zafanyishiha harumwa Université ya Comores, harumwa emaha 15 randzi yaona ledjuwa, neze taabu ziremao wanazioni harumwa Université inu. Azhar Mbaye harumwa maelezo. Inu tsi mara ya mwando Raisi Azali Assoumani yafanyao majadiliano yeno wanazioni wahe université, sha ngena mazoweya ya ujibu ye masuala yahao. Inu nde mana ikao ze mbawa zontsi zahe université wajitekeleza ha wendji ili huishiliya ye majawabu yahe mhuu wahe daula yahusu ze taabu walo nazo harumwa université. Ye raisi wahe shikao shadhwaminishiwa umwendeso ze hazi zahe université, nde yabuwa ye mahafali ha ukaribisha Azali Assoumani. Baanda yahe mhuu wahe daula, hanika wajau wanazioni wo mrongoo, ili yahuzisa ye masuala yadjo uja na mashawiri yahe ze taabu ziliyo harumwa le jumba lahe misomo ya juu. Pvanu hale rikana lycée ndzima ambao lycée Saint Cheikh. Rikahundrana yapvo Wandzuwani na Wamwali na Wangazidja na Mawaore. Wamaore rahundre baki dami nao, basi raonana wo udiwaza kabla ngwao wazungu. Wo hwesheleya wakati rakana zioni. Basi tsikandza université inu ilangwa cohésion sociale, ça commence par l'unité du pays. Leo inu université, haini pvahanu pvwaluka faculté, na mfanye sharti, e faculté iyo irenge Wandzuwani na Wamwali na Wangazidja wake iho. Reka Mwali, reka Ngazidja, reka Ndzuwani. Iya nde mnamna ridjo shinda wodzima uparihane. Sha leo uka urenge mwana Mmwali au Mndzuwani, hahundre bac, yaani hafanye maternelle, hafanye primaire, secondaire, hahundre bac, hafanye université, ngusomo Mwali. Kadjaparo na Mngazidja, kadjaparo Mndzuwani. Yapvo udzima yo shimeri. Pvange université inu, neke tartibu uka inu, ike ndo pvanu pvwa uritsanganya. Ye daula imakinisha ye mashababi wanu ya uka, ye miyadi yahe ze hazi za ufanya zahe mashababi kaidjadiwaziwa. Barnamaji za ubasauwa omva unu zitrilwa ndziani, ikao ngazidjo uruhusu wo ubure ulawe pvanu ntsi juu. Hele suala linu, ye mudiru wahe banki ya Komori, Inusa Ben Iman, haeleza ha undro ye barnamaji inu. ulawana naye, hunika thamani na utukuza ezahula za kikomori, ngaidjo usaidia ha undro wo mva unu. Yapvo emploi ka uvumbulwa, ka mndru a créer emploi. Aika PME au PPP ndo bahidini. Yapvo usomo, kotwali, e tartibu, udjo ufanya hazi udjirenge dhwamana. Pvatsu si sirikali ili usaidie. Haukale wa inu, ye mbwirisha ze salaire lipva wandru, kari lipva katulongo. Ya uzile pesa rengwa rumagashi. Sha uba pesa ya wandru, wa Komori na wadjeni, wafanya hazi pvanu, wapviya uzo la douane, kari rengwa mapesa la douane, walipve impôt, nda djaridjia zao. Basi pvanu, ye maunu ya he ntsi leo, nda inu secteur privé. Sha administration, ila kedo towa mapesa, ila yo consommer. Pvangele mana kale wa inu haraka mkubali, mdjiconvertisse harumwa entrepreneuriat. Haka iyo nde toka source ya ukale wa inu wake mapesa, wake na mwendo wa hezi, wakati iyo effectivement administration, ngiyo yapvo yisaidie, zenu kwezo wendelea. Hoka yentsi waswili ike ya maendeleo usoni, ngetsahao wo udzima waho wa Komori. Ulawana ne mudiru wahe Banki ya Komori, ze nkuliyo zahe ankiba ya hunu ndani, inu yambwao PIB, nge kiasiwao ye makati yanu 3 harumwa 100. Ulawana naye, hoka ntsi ike émergent, ze nkuliyo zahe ankiba ya ndani, nge hutajiwao iwaswili 8 harumwa 100. Commençons par le contexte. Omtsamilwa wahe le pare la Mitsamihuli hahaya eyahowa inu. Omshirikiano baina yaho Umoja wa Ulaya ne Komori harumwa emaendeleo yahe yentsi, minhum nde ze hazi za urengeza le pare la Moroni hwendelea Fumbuni, no mbasa we matembezi, mengoni mwa ze mada zadhukurulwa harumwa le baraza lahe mawaziri ladjimiziwa ye mfumtsanu inu iho Beit Salam, ntsini mwa uongozi wahe mhuu wahe daula Azali Assoumani. Narishiliye waziri wahe ze habari za ndani, yadhwamini mkalimani wahe sirikali Mohamed Daoudou, uhusu le suala laho mwenje ne ze nyitsaguzi kabili. Ha daraja yahe ewaziri yadhwaminishiwa ne le dima no mwenje, ewaziri haendeshea le baraza la mawaziri, ze hazi ikao ndo zafanyishiha ulawana ne uhusu omwenje harumwa entsi yahatru. Handani ndo uonesa ukaya ye hazi ikao ngetsongezao leo wendji wa Komori ngwaonao ukaya ngapvo délestage, inu hazi zahusu e réseau, ikao inu réseau iliyo Komori hatru pvanu randzi wakati wahe mkolo. Apvo ngeze anzima za raisi daula yandza ya basau ya ankiba hentsi, no ankiba yujo basauha ha mwenje, ika wajibu réseau iliyo randzi zama za mkolo ibadiliwa, wadje réseau ya nyumeni idjo tsongeza eze ajali zipvunguze, wadjau réseau ikao ya utsongeza ye mwenje uwasili haina pvahanu ikao ustahiki wende harumwa entsi kamili, hama nde heli ikao hazonesa harumwa e barnamaji yahe. Yapvo nge waziri haonesa eze hazi ikao ndo zafanyishiha, na haonesa ukaya wakati rono unu, zaidi ya nusu, yaani 55%, harumwa e lugha kimanga, yahe réseau ihisa ifanywa hazi, yapvo apvasa inu ze hazi ngazendeleao harumwa omva wu. Wadjau e waziri hayonesa ukaya, omwezi wa février kabili, grupu mfukare ngazilindwao zidje harumwa entsi yahatru, ikao e capacité yahayo 12,5 mégawatts, ikao ngazidjoka hudja ziendjeze ha pvwadzima neze grupu ikao ndo zilio harumwa entsi usiku wa leo, wakati unu. Ne namna zanyisia ndo ukaya grupu nne za 8 mégawatts ngazidjokaya harumwa she isiwa sha Ngazidja, sha wadjau grupu ndraru za 4,5 mégawatts ngazidjoendelea harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ili zishinde ziendjeze, zikingiye ye mahutajio ya mwenje hulawana ne ankiba heli yandzo ibasaulwa harumwa entsi ne raisi wa daula. Ha daraja yahe waziri wa ze habari za ndani, le baraza la mawaziri leleshewa ne waziri wa ze habari za ndani ze hazi ikao ndo zifanyishihao, ndo zendeleao, na ndo zapangwa hulawana na eze voti kabili ikao ngazidjoka harumwa omwaha 2019 unu uhusu e raisi wahe daula na ne magouverneur ulawana no mbadiliho sharia wahe ntsi yahatru. Apvo nge waziri wa le baraza la mawaziri, waziri wa ze habari za ndani, halesha le baraza la mawaziri, ezi hazi izo, na ndo onesa uka wakati unu, ezikao yazakao lazimu zihantsiwa, ha daraja zisiwa sa zikantsi. Halesha le baraza zitsena ukaya, she ikao ikao shidjoka utsongeza ze janibu za kisiasa, nane makandida, nane wandru washuhuliana voti, shishinde shikentsi, ili ze voti zinu zipvire ha ndzia za uwenufu, ha ndzia za uhaki na usawa. Shikao isho shihisa shitulwa ndziani harumwa wizara za habari za ndani, ngashidjo parwa omfumo unu ili wadje waoneshiwa ezi hazi ikao ndo zifanyiwao, ili wadje wakaye ha upvwadzima ndapvo na eze idara ikao ngazifanyao ze voti, ili haina mndru yake shahidi yaone zifanyishao, yaone wadjau tsena, yadjuwe zidjirio, pvahanu ikao nge lazimu wa maraya wadjuwe ukweli wahe ze voti. E waziri wahe eze habari za ndani halesha wadjau le baraza la mawaziri ukaya randzi nde mfumotsanu ya leo, eze listes zahe owandru ikao wandzihwa harumwa eze vote, ngazidjo handisa afishewa harumwa e mabavu ye midji nane miraya. Yapvo leo hazi yinu ngayandiswao harumwa she isiwa sha Ndzuwani, maudu yandise harumwa she isiwa sha Mwali, oushao yandise hunu Ngazidja hama ndeheli ikao eze ndrongoo zitsaha ne sharia, shao hama ndeheli ikao zitsaha ne ze parti ikao watsaha eze voti zinu, haina mba ndrongoo ipvenuhe wandru waidjuwe. Yandzima yo sa irengwa. Sha wadjau le baraza la mawaziri leleshewa ne waziri wa ze habari za ndani, ukaya yapvo wafanyisha hazi pvanda mwana, ikao leo ze biro ikao zikana zaidi ya wandru 700 zihanyisiwa ili wandru washinde, e biro ikena wanadamu kiasi ya utsongeza wandru wavote ha unafasi. Hazi za mapare zindji zifanyishiha harumwa entsi, mfano ndele pare la Hahaya Mitsamihuli ikao ngalidjo tsamilwa kirasmi eyahowa inu. Maelezo zaidi pvwadzima na Said Ibrahim. Omwaha wa 2018 pvwafanyishiha hazi zindji, ama le bundo lifanyiha ha windji. Harimwa oujimlifu wahe yentsi, ze ndzia zifanyishiha zindji, nane mawe ya saya yakazwa mendji. E raisi wa daula Azali Assoumani kadjasaza jitihadi ili ufanya uka yentsi ibasauhe. Omwaha wa 2018, le pare lala itsi nkudi hwendelea Mtsangadju litsamilwa ne mhuu wahe daula. Wadjau, le pare lala Hahaya hwendelea Mitsamihuli lihisa ze hazi. Owakazi wahe le bavu la Mitsamihuli wadjibiwa hakuu no mrengeziwa wahe le pare linu. E furaha yatru izidi hakuwa ukaya apvaha omsahiliho waho wandru hozungulia harumwa e Ngazidja ne mabavu yatru yanu yapvo yarendeha mangu, yarendeha na utajiri, ngozayo marunda mendji harumwa e région yahatru. Omwezi wa novembre waho mwaha 2018, Rais Azali Assoumani hakaza le bwe la saya lahe pare yala Moroni hwendelea Fumbuni. E hafla ya mkazo le bwe la saya yendelea harumwa omdji wa Mde harumwa e Bambao. Harumwa e hutuba yahahe, rais haonesa ye fedha idjo hurumilwa harumwa ze hazi, haonesa wadjau ze ndzia zafanyishiha. E pare yinu source yahe maendeleo ya zimefanyiha. Wenge ngamumwambioni ka e programme rulolo ngaromba Mungu, omwaha unu, ye Ngazidja rizunguze ze pare pia ka Mwenyezi Mungu apvendze. Omwezi wa juin waho mwaha 2018, ze hazi zahe lapitali El Maarouf zandisa, baishiraha omshindzi kodjandisiwa sha tsi hale. Hauka, ye zombo nane zifaya zahazo zihisa ziwaswili. Omwaha wa 2018, ze hazi zahe shiwandza sha ntsavuho sha Malozini na eze hazi ziaramiwa miliyari 9 fedha ya shikomori. Omtriyo omwenje ne madji ne mawaswiliyano nde zabaki, sha edhwamana ushuhuliho neze hazi nguzoneso. Riwaswili inu yambwao daraja ya mwiso yahusu ze hazi zahe stade ya Maluzini. Ze hazi zihisa ribakisha mbapvi ntiti no kaike ya urumishiha. Miongoni mwa wanandrongoo washashi wabaki, hama zambwa pvanu, habari zahusu inu yambwao ndo mtriyo madji, ndo mtriyo inu yambwao communication, ra upande wa telefoni, ra upande wa internet. hazi zindji zifanyishiha harumwa omwaha wa 2018 na Wakomori wadjibiwa hakuu ho mbasauho wahe ntsi. Hama nde namna raka ramonesani ukaya ngaridjoka pvwadzima na Hassan Bakar Maesha ya mudiru yadhwaminishiwa zehazi za urekebesha emapare. Mudiru, assalamu alaikum, hamara ya saya. Wa alaikum salam. Omwaha 2018, Raisi Azali Assoumani hahabilia uka ndo mwaha wa urengeza emapare. Ngapvo yafanyiwa, ngapvo ikao ngayo ndziani hwenda na ufanyiwa. Eba emashirika mwawanika zehazi zinu, wafanya zehazi namna mwakaulindia? Ngarishukuriya uka ze entreprise za ula za zinu wafanya zehazi ikao nde riziko zilindilia. Amana harumwa programu ya Président Azali itria ndziani, harumwa barnamaji ya 900 kilomètres za mapare, yaani rihandisa. Vavo 2018 ino, ungia déjà entreprise mzionao, ngapvo entreprise Eiffage ifanya pare la ula wa Moroni unda Fumbuni, udja nafanya na sima unda Moya. Ngapvo iwo djau entreprise CGC, yo ndiye mashinwa, ngefanya olipare la ula wa Abidi Ndilingoni, wa mdjana lino lala wa Hahaya, wenda Mitsamihuli Galawa ikao la isa litsamilwa maudu. Kamwa apvendze. Vavo wadjau ngapvo na entreprise Sogea, ifanyao hazi, kofanya hazi ono Ngazidja, yaani mtsangadju ya Dimani, udja Itsikudia Washili, wamaliza, pvasa ngwa Mwali, Fomboni, wenda Miringoni. Ye hopvo rivumbuwao yele pare, ngapvo ihazi idjoko handisa Moroni hwenda Fombuni. Zehazi zinu wandru wandra wambilwa uka ngazindjao ndziani omwandoni mwaho mwezi wa janvier. Ama hata pvahainu raha wandru kwadjaona zehazi zinu zandja ndziani. Ngodjo wambia owakazi ndrongoo hindri ni uhusu omwandisiwa wahe zehazi zinu ne namna ihazi idjoka ufanyishiha. Eza zinu, entreprise handani ingia ndziani mana idja na zimatériel pia. Yaani vavo yo nde irongolwao installation. Entreprise wapvingi zana zao pia, wapvingi na zi engins pia zinge zintsidju. Vavo pvasa ino ibaki, nde urenga wandru wa hazi, nde hazi waifanyao ngwarenga wandru wa hazi. Wakana yende ishuku wakati wa Noeli, na ngodjo zona entreprise lirumao wandru ikao walio harumwa dini za kinaswara, au warenge rabuzi Noeli zao, apvaha wadja, zihazi apvasa ngezidjao zihandise. Wakadjao na uzunguha zi carrière, wadjo fanya zihazi. Izo pia zingi harumwa barnamaji ya zihazi. Apvasa ino hazi nde zidjao zihandise wenda, kamwa apvendze. Barnamaji hindri ni mwazitria ndziani hosoni iho, ili ye Komori ishinde yeneye mapare yontsi pia randzi Ngazidja hwenda Mwali hudja Ndzuwani. Barnamaji ndo ukamba ministère yatru ipanga handani, ndo ukamba ifanye planification ya mapare ha ujimlifu. Kwa kula shisiwa, shitabaruku, shipare wadjau, mapare yafanyiwao. Ndo ukamba vavo i sirikali, wamwedja na i ministère, ritria barnamaji, amba vano harumwa i programu ino idjao vano, ngerina handani uno Ngazidja, ngeridja rifanye, yaani, nini, autoroute idjo lawa, idjo tsanganisa i sud, wamwedja na i nord, yaani idjo lawa Singani, ilawa aéroport ya Hahaya. Vavo, yo barnamaji ikao ndibwavu mana ngenda ya radjisa i Grand Moroni, ikao nde idjao. Wamwedja wadjau, Ndzuwani, ngeritsahao rifanye wadjau, upande wa ula wa Mtsamdu, wenda Sima, hata Bimbini na Bungweni. Wamwedja na ihusu mapare yao yatsafanyiwa Mwali, yaani nde ula wa Nani, wenda ni Mashiwa. Wo nde kwa kula nde zi route nationale, ngezirekebishwao pia. Runishiye mbapvi ze mali zirumishihao ili ufanya zehazi zinu ngazilawao ndahupvi? Sirikali ya Komori handani ngetsangiao, wamwedja ipvozo ne mapartenaire wa sirikali ya Komori, ikao mapartenaire ngerwadjuwao, ngerina Union Européenne, ngerina BAD, ngerina Banque Mondiale na wabaki. Udjwambia Wakomori ndrongoo hindri ni warangaliyao, hauka ngapvo wendji ikao ngwalindiao zehazi zinu zifanyishihe ho ujimlifu ye Komori ikena ndzia, mana yo nde maendeleo ya handani. Udjwambia ndrongoo hindri warangaliyao, husu le suala linu. Udjwambia Wakomori wake wasubirifu, uka i programu ikao yatrilwa ndziani, nge waswili uka Mngu apvendze. Handani rono déjà izo zafanyishiha. Ongena na twamaa izo zidjao zitsofanyishiha eka Mngu apvendze. Rike wa ushukuria na usubirifu na uomba Mungu, Mungu ajaanlie intsi ike na mariziki mendji ya ufanya nyendji. Ok. Marahaba mendji mudiru ho ushinda ujibu ye masuala yahatru. Marahaba mendji. Hapvanu wangalizi watukufu ndo rikaza ukifu ledjeleho lahe taarifa habari na mbitse. Masihu mema pvwadzima ne ORTC, asante. votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Radio Touaf est là pour vous. Alors, chers auditeurs et auditrices, suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Touaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre radio préférée, Radio Touaf. On n'est là que pour vous, chers auditeurs et auditrices. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.